Hilap kayu, form hilap soh, ek sabtan bisiri di mana? Orang bos kecil gonjongan sebut itu. Main nama tanya nasi. Ya, dong, ya. Jadi anu, Saiman na, sini Dugrai kami ni Tapuk Samir Debbarma, Thanai Shalo, Karen Nangwi, Thwikha bagi, Jung Belaino, Khamjak, Kabun logi, bini family no, bini nukung no, Jung tini logi nahin Phaijak Borom Gunang Yembai, te sini amcai joto YTF leader rok, tongo sini ward ni sini members rok joto no tongbayo. Kaya jeng Tapuk Samir ni nukung ni borok rok malaya kya, te bini sajukma te bini sajla. Koroni cikon belakeno kare masingca, si bini family ni borok robai seng malai au bono seng borok no kau dikha, se seng borok ni logi o tongo, te borok ni je besar koroni tongmani borok ni korerani, abo seng borok ni future borok ni tinang ni bagai seng wan suka, gabun bagai financial borok ni admission teke borok ni korerani, abo seng bebak no nai, kaya borok ni family no seng hai kaya borok ni nukung no. Sini khak khamani sing janogo tei borno jeng or kisisa sigang ni shala bini thimani condolence ni bagai sing kisisa chubawi Khwlaikha sini bormo nangiya jeta Swngpherang nangi je thimani bokai Swngpherang beda gota samoro khaito e bokuno Swngpherang beda go samung khaya bo haino buni oro samung khayo ke adino thaipung khalma thangtini mo hi Swngpherang nangi mo hi thija kata ambai